ʻOrometua here mai, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Mahana ʻoaʻoa mau, nō te mea ʻua tiʻa i te Atua i faʻafānaʻo ai tātou, i te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, e nehenehe e tauturu ai ʻoutou ʻo tē haʻapeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻo tauturu atoʻa ra mai mātou ʻo tē purara atu, haʻapurara atu i teie nei faʻanahoraʻa i mua ia ʻoutou. Nō reira, ʻoutou tē haʻapeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa i teie nei taime. Fāriʻi mai, e maha nei, i ʻō nei te pū nei, e hau atu rā, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Mesia i niʻa ia ʻoutou, e nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Nō reira, tō te mau motu, nō Raromataʻi ānei, nō Niʻamataʻi ānei, nō Tuhaʻa Pae ānei, nō Tuamotu ānei, e nō te fenua ʻEnana, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, tō mātou, nō mātou e maha, ʻo tā mātou e faʻatae atu ia ʻoutou i teie nei taime. ʻUa ʻite au ē, tē vai nei te mau mero, nō te motu, nō Ua Pou, ʻo tē haʻapeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Nō reira, tō Ua Pou, ka ʻoha nui. ʻIa maitaʻi, maitaʻi teie nei ā. E tē vai atoʻa nei ʻo tē pārahi ra i tō rātou ʻutuāfare, haʻapeʻe noa mai i te reira faʻanahoraʻa pēnei aʻe tō ʻoutou nei fauraʻo, ʻaore rā i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa. Nō reira, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, e tē vai atoʻa ra ʻo tē haʻapeʻe mai nā roto i te haʻapūrororaʻa, tē ʻua ʻite hoʻi ʻoutou ē te mau nūmera tā ʻoutou e hinaʻaro e niuniu mai, te nūmera 40 ia, 45, 59, 60. E tē vai atoʻa ra ʻo tē haʻapeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara, ʻo tā mātou atoʻa e faʻatae atu ia ʻoutou i te aroha, tē haʻapeʻe mai Pōrīnetia nei, e i rāpae au aʻe ia Pōrīnetia. Fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha atoʻa, tā mātou e faʻatae atu ia ʻoutou. Nehenehe ʻoutou e pāpaʻi noa mai tō ʻoutou manaʻo atoʻa, e ʻua ineine tō tātou taeaʻe Mauna i te ʻapo mai te reira. Terā rā, ʻua ʻite au ē tē vai nei ʻo tē pāpaʻi mai tō rātou nei mau manaʻo inanahi ra. ʻO tā mātou ia haʻamāuruuru atu nei ʻoutou nō te mau manaʻo atoʻa tā ʻoutou e pāpaʻi mai, e ʻia tauturu mai ā te Atua ia ʻoutou te māramarama hau atu ra i tāna ra parau. I teie nei taime, i te mahana, tē rauti atu te mau, ʻo tē pāhono atu i te mau uiraʻa, ʻoia tō tātou taeaʻe Anselme, e tō tātou ʻorometua, ʻorometua Pauro Huʻui, nā ʻō roa mai nā te motu nō Tupuaʻi. Nō reira, ʻorometua Pauro, e aha tō ʻoe huru i teie nei taime, teie nei mahana? E, ʻia ora na maitaʻi te tuahine Adeline, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Papa Anselme, e tae noa atu ia Mauna e hau roa atu, rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, i roto i te parau o te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, nā roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Anselme, tae noa atu i te tuahine Adeline, fāriʻiraʻa mai i tō tāvini. Nō reira, mai Tupuaʻi atu nei tō tāvini te paraparauraʻa i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi. E, tē ʻite ra ia tātou i te nuʻuraʻa o te māramarama o te taʻata nā roto i te parau o te natirara. Nehenehe ia tātou e fārerei nā roto i teie paraparauraʻa. Nō reira, Tupuaʻi nei, Tuhaʻa Pae nei, tē tomo nei mātou i roto i te tau toʻetoʻe, ā. Nō reira, mea haumārū teie mau taime. ʻIa, atoʻa i te oraraʻa. Rā, i ʻō nei Tupuaʻi nei, ā. Nō reira, fāriʻi mai i tōʻu tāpaʻo aroha, e ia tātou pāʻatoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Pauro, tē fāriʻi nei vau i tō tātou nei taeaʻe ia Anselme, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na atoʻa, ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa. ʻOia atoʻa nei ia te manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha, ʻia te taeaʻe Mauna atoʻa e haʻapaʻo mai nei i tā tātou haʻapūrororaʻa, tae noa atu te ʻorometua Pauro mai Tupuaʻi roa mai. E faʻatae atoʻa te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, terā vāhi, terā vāhi, i roto nei fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa. Nō reira, nō tātou e fārerei ra i te poʻipoʻi i roto i te faʻanahoraʻa, nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi mai i te parau mau nāna, ʻo tāna ra hoʻi parau, te parau mau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻia ora na te taeaʻe Mauna, māuruuru maitaʻi i te haʻapaʻoraʻa mai i tā tātou nei faʻanahoraʻa, i rauʻa, i nehenehe ʻoutou e fānaʻo mai i teie nei haʻapūrororaʻa. Faʻatae taʻa ʻē atu nei vau i te tāpaʻo aroha i te mau taeaʻe, te mau tuahine e noho ra i Hiva ʻŌ atoʻa. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa. E tae noa atu i Nuku Hiva. E mai te faʻahiti atu i ʻaruʻa ra i Ua Pou. Nō reira, i te taime, e haere tātou i mua, nō te mea tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, tā tātou tumu parau, ʻoia ia te faʻaʻiteraʻa i te parau a te Atua. Te faʻaroʻo, te faʻaroʻo o te faʻaruru i te mau mea atoʻa. Te faʻaroʻo o te faʻaruru i te mau mea atoʻa. E inanahi ra, ʻua tuatāpapahia mai ia te upoʻo parau, ʻoia hoʻi ʻo te parau a te Atua anaʻe e tiʻa ai. Hou tātou e haere atu i mua, tē tāparu nei vau i tō tātou nei ʻorometua ia Pauro, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāhōʻē mai tātou i te pure, hou haʻamata atu ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Māuruuru. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, ʻo ʻoe te ao ra, ʻo ʻoe i hōroʻa mai ia mātou i te fānaʻo i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe ā tō ʻoe iʻoa e faʻateiteihia nā roto i te tuatāpaparaʻa ia i tā ʻoe parau, nō te mea hoʻi ē tō parau nā te parau mau. Nō reira mātou tā ʻoe i māʻiti ei rauti nō teie nei poʻipoʻi, e tae noa atu rātou e mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei, ʻāmui hōʻē ʻoe ia mātou i roto i terā haʻamaitaʻiraʻa, ʻia pāpetitohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe tō ʻoe iʻoa ʻia faʻateiteihia nā roto i te ʻiteraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, i roto i tā ʻoe parau mau i teie nei hora e tō mātou Fatu. Fāriʻi mai ia mātou i roto i tō ʻoe here e tō ʻoe aroha, tāmā mai i tā mātou mau hara, i roto i te iʻoa maitaʻi roa e ora ai te taʻata nei, te iʻoa ia o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. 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 Hoa here mā, mai tā e faʻahiti atu i ʻaruʻera ra tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia ia te faʻaroʻo o te faʻaruru i te mau mea atoʻa. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto i te Taramo 119, ʻīrava 11, ʻo tē nā ʻō ra, ʻua haʻaputu vau i tā ʻoe parau i roto i tāʻu ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia iā ʻoe ra. E ani ia tātou i tō tātou nei taeaʻe Sam, ʻia nehenehe e review mai i te upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa inanahi ra, ʻoia hoʻi, te parau a te Atua anaʻe e tiʻa ai. ʻIa, māuruuru tuahine Adeline, e au ia i tā tātou tumu parau, i niʻa i terā tumu parau mātāmua, te faʻaroʻo, te faʻaruru i te mau mea atoʻa. E ʻite tātou te oraraʻa faʻaroʻo, terā faʻaroʻo tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, i te raveraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e ʻere atoʻa i te hōʻē ʻēʻa ʻōhie noa, nō te feiā i faʻaroʻo, te mau pāpū i te reira, e faʻaruru rātou i te mau fifi atoʻa. E mā tā tātou atoʻa i ʻite i roto i teie tumu parau, teie tuatāpapa atoʻa, te parau ia nō te ʻaroraʻa rahi. Teie nei, te oraraʻa faʻaroʻo, tei roto tōna i te ʻaroraʻa, e ʻere rā i te ʻaroraʻa pae tino noa, tē vai ra te pae tino, mai tē vai atoʻa ra te oraraʻa pae mōrare, e hau atu iho ā i roto i te oraraʻa pae vārua. E te uiraʻa paʻi ia tāʻu e ui ra, nā hea paʻi ia tātou te faʻatitiʻaifaroraʻa, te parau o te oraraʻa pae tino, te oraraʻa pae faʻaroʻo, tē nā ʻō ra, ʻo te parau a te Atua anaʻe e tiʻa ai. Teie nei te parau a te Atua anaʻe, tē nehenehe e arataʻi ia tātou, tūrama i tō tātou haereʻa, haʻapāpū ia tātou e aha mau rā te hinaʻaro o te Atua nō tātou te taʻata nei. Mea ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, te mau mea atoʻa e vai nei, e haʻati nei ia tātou, ʻo te Atua te mana poiete. ʻO te Atua tē haʻamau mai i te reira. Nō reira, nā te Atua i haʻamau teie nei ao nā roto i te parau, mea parau nō te Atua, ʻua tupu mai te reira, e nō reira, tē nā ʻō ra terā upoʻo parau, ʻo te parau a te Atua anaʻe e tiʻa ai. E roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, tē hōroʻahia mai ra te hiʻoraʻa nō te mau taʻata reformatio. I terā anotau pōiri parauhia ra, i orahia i te fenua Europa, te hōʻē anotau, i te mea ra tē vai ra te hōʻē mana poritita, te hōʻē mana faʻaroʻo, e arataʻi ra i te oraraʻa o te taʻata nei. ʻUa arataʻi atoʻa rātou te oraraʻa pae poritita, mai te arataʻi atoʻa ra terā mana poritita faʻaroʻo i te oraraʻa pae vārua, i te oraraʻa faʻaroʻo o te taʻata. E nō reira, i roto i te ʻāʻamu Europa, tē vai ra terā anotau pōiri, parauhia ra, Moyen Âge. I roto i terā roaraʻa 1260 matahiti, tā te Pīpīria i tohu mai na, mai i te anotau ia Taniera. E ʻua tupu te reira. E i muri mai, ʻia tae mai te pae hopeʻa o te reira puʻe tau, ʻua ʻitehia mai te mau taʻata, te mau pāpū faʻaroʻo, tē ʻitehia e rātou te parau nō te faʻaroʻo i roto i te Atua, nā roto i tā rātou tuatāpaparaʻa. E nō reira, te tahi, i te rahihia, te parau ia nō Rutero. Nō Rutero, e te tuatāpapa atoʻa ra tātou te parau nō Wycliffe, John Wycliffe, i roto i tō rātou oraraʻa faʻaroʻo. E aha paʻi te ʻohipa i tupu i roto ia rātou. E mai tā tāua i ʻāparau inanahi nei, e mau tino teie nō roto i te faʻaroʻo. E ʻo rātou, i tupu ai te parau nō te reformatio, parau ia nō te hōʻē tauiraʻa, mea nāfea paʻi te tauiraʻa i te tupuraʻa. Mea nā roto ia teie mau taʻata nei, tō rātou ʻiteraʻa i te parau i pāpaʻihia i roto i te Pīpīria, ʻua faʻaurua mai ia te Vārua Maitaʻi atoʻa ia rātou, e aha rā te hinaʻaro mau o te Atua i te taʻata nei. E mea nā roto i tā rātou tuatāpaparaʻa, tā rātou māʻimiraʻa, ʻite atu e rātou te arataʻiraʻa, te parau a te Atua. E nō reira ia terā tumu parau, ʻo te parau a te Atua anaʻe e tiʻa ai. ʻUa haʻamau atu ra rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa, tō rātou faʻaroʻo, e tā rātou ʻohiparaʻa, i niʻa noa i te parau a te Atua. E nō te reira tumu, ʻua tupu te tahi hāmani ʻino ra, ʻua tupu te tahi mau fifi, e te mau faʻaʻinoraʻa, mau faʻahaparaʻa, e tae roa i te hāmani ʻino ra, e te haʻapoheraʻa i te mau taʻata reformatio. E nō reira, ʻua faʻaruru te mau taʻata nei i te mau fifi, nō te tāpeʻaraʻa i te parau mau a te Atua. E nō reira, mea rahi te mau hiʻoraʻa e hiʻohia mai ananahi nei, mai terā rā te reni rahi tāʻu e hinaʻaro e tāpeʻa mai, e ʻia hiʻo anaʻe tātou te parau nō Wycliffe, i tōna ia pāpaʻiraʻa i Pīpīria i roto i te reo Paratāne, e tōna paʻi manaʻo, tāna ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe ʻia ʻite atoʻa te nūnaʻa, te mau taʻata riʻiriʻi, ʻia taiʻo roa rātou i te Pīpīria, ʻia nehenehe rātou ʻia rave i te faʻaotiraʻa. E nō te reira tumu, ʻua ʻimihia te tahi mau haʻafifiraʻa. Tae noa atu ia Rutero atoʻa, te manaʻo atoʻa o Rutero ʻia nehenehe ʻia haʻapiʻihia te taʻata i te parau nā te Atua. E nō te reira mau ʻohipa ra, ʻua tupu ia te fifi i niʻa i tō rātou oraraʻa. E ʻo tā tātou ïa e tāmata i te hiʻo, te tahi atu ā mau reformatio i roto i teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, mai tā tāua i taiʻo inanahi ra, tē faʻariro ra ʻo Tāvita i te parau a te Atua mai te hōʻē taoʻa rahi. E ʻua ʻōpua ia John Wycliffe paʻi ïa, e pāpaʻi, e huri te Pīpīria nā te reo Peretāne, ʻia nehenehe teie taoʻa rahi tā te Atua, teie faufaʻa rahi, ʻia ʻite atoʻa, ʻia fānaʻo atoʻa te tahi atu mau taʻata, nā roto i te reo, ʻo tei mātau i taua reo, ʻo tei ʻite, tei mātau i te reo Peretāne, ʻo tei ʻite i te taiʻo Peretāne paʻi ïa. E te parau ra, te parau anaʻe a te Atua, ʻeiaha rā te tahi atu mau parau. ʻĀmene. Teie nei, tā tātou upoʻo parau nō teie nei mahana, te faʻaʻiteraʻa i te parau a te Atua. Inanahi ra, te parau, ʻo te parau a te Atua anaʻe e tiʻa ai, e taua parau ra e au ʻia faʻaʻitehia. Te faʻaʻiteraʻa i te parau a te Atua. E ʻua ʻite tātou ē, e tuatāpapa mai tātou ʻārauaʻe, ʻua faʻaʻitehia, e faʻaʻitehia taua parau ra. Teie nei, ʻorometua Pauro, e aha te parau a te Atua tē au ʻia faʻaʻite i terā tau, e i teie tau? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa tā tātou, e māuruuru atoʻa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau manaʻo rarahi i arataʻihia mai i te parau a te Atua nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie inanahi nei, ā. Teie nei, e faʻahoʻi nei au i roto i terā manaʻo e aha paʻi te parau, ā, e aha te parau tumu tei arataʻihia mai, ā. Teie nei, ʻaita atu e hoa ia parau tumu, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te manaʻo i parauhia te taeaʻe Anselme, ʻoia hoʻi, ʻo hāmani ʻino ra, mai te matahiti 538, e mōti atu i te matahiti 1798, te mauhaʻahia ia te mana o teie nei taraiti, ā, te mana faʻaroʻo, e tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe tuahine here, te tumu rahi, e nā ʻō paʻi tātou i te parau e te tuahine Adeline, i roto i te haʻapiʻiraʻa toru, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua manaʻo te ʻenemi, nā roto i te hāmani ʻino ra, e mau te parau o te nuʻuraʻa o te oraraʻa teretitiano. ʻIte ra ia te ʻenemi ē, ʻaita, ʻua pūai faʻahou ā te taʻata i hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te Fatu, e aha rā te mea o tāna i rave, ʻua faʻahuru ʻē ʻoia i te parau a te Atua. Ē? Faʻahuru ʻē i te parau a te Atua, tōna auraʻa, teie ʻaroraʻa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, terā ia ʻaroraʻa i roto i te parau mau e te parau hape. Terā ia ʻaroraʻa i roto i te Atua e Tātani. Terā atoʻa ia ʻaroraʻa i roto i te pupu taʻata o te Atua, e te pupu taʻata, e parau paʻi tātou a te ʻenemi. Nō reira, ʻia hoʻi nei mai tātou i ʻō nei, e aha te parau, ʻaita atu e hoa ia parau, e parau nā te Atua teie e faʻafifihia nei te ʻenemi i teie mahana, ʻia ʻore te taʻata ʻia fāriʻi i te parau mau. E i roto i te manaʻo tā Pauro i pāpaʻi i tō Timoteo pene 2, tē nā ʻō ra ʻo Pauro ʻia tae te anotau hopeʻa, e riro te taʻata i tō paʻi i te fāpura. Tōna auraʻa, ʻaita rātou e hinaʻaro faʻahou e faʻaroʻo i te parau a te Atua, ʻaita rātou e hinaʻaro e rave faʻahou i te parau a te Atua, e parau nā rātou. Teie rā, te tuahine Adeline, ʻIa hoʻi nei mai tātou i roto i teie manaʻo tā ʻoe e parau ra ia tātou, e mea faʻahiahia roa, tē faʻahiti ra te taeaʻe Anselme ia tātou i te parau nō teie taʻata John Wycliffe. ʻOia te reformatio atoʻa i roto i te rahiraʻa o te tahi mau ʻorometua, mau ʻaito o te faʻaroʻo reformatio, tē tiʻa mai, i muri mai, te mau haʻapiʻiraʻa tano ʻore e haʻapiʻihia i te Taraiti, e te manaʻo, e te niuraʻa, i roto i teie nei taʻata John Wycliffe, e ʻua haʻamau ʻōna i tōna manaʻo, i niʻa iho e pae tumu parau. I roto i te parau a te Atua, ʻa tahi roa, tē nā ʻō ra ē, ʻo te Pīpīria anaʻe, sola scriptura, tōna auraʻa te Pīpīria anaʻe, ʻeiaha te tahi parau e faʻahou atu ā. Te piti o te manaʻo, tei roto ia terā manaʻo ē, faʻaorahia tātou maoti te aroha o te Atua anaʻe, seul par la grâce. E te toru o te manaʻo, tē parau ra ʻōna ē, faʻaorahia tātou nā roto i tō tātou faʻaroʻo, la foi seule. Te toru o te manaʻo, tē faʻahoʻi ra te parau a te Atua ia tātou ē, i roto anaʻe ia Ietu tātou e faʻaorahia ai. Seul Christ. E te pae o te manaʻo, tē parau ra ē, ʻia faʻahanahanahia te Atua. La seule gloire de Dieu. Te Atua anaʻe tā tātou e faʻahanahana. Nō reira, e te reira te manaʻo tā tātou e hinaʻaro ra e parau i teie poʻipoʻi, e tē faʻahoʻi nei ʻo Pauro, ʻia E hoʻi i roto i te parau a te Atua, e pārahi i roto i te parau a te Atua. Nō reira, te tuahine Adeline, mea faʻahiahia roa nō tātou i teie mahana, ʻoia hoʻi te manaʻo tumu i teie mahana, e hoʻi i roto i te parau a te Atua. Terā ia ʻīrava tāmau tā tātou i roto i teie Taramo 119, ʻīrava 11, te haʻaputuraʻa i te parau a te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau. E te ʻohipa ia ʻo tē ʻitehia i roto i te tau o te mau Vaudois, te mau Vaudois tē haʻaputu i te parau i roto i tō rātou ʻāʻau, tē haʻaputu i te parau i roto i tō rātou oraraʻa. E te vāhi faʻahiahia roa, te tuahine Adeline, ʻeiaha teie tāpati i maʻiri aʻe nei, terā rā e raro roa atu. Tē nā ʻō ra paʻi te tumu parau ē, ʻeiaha noa paʻi tātou e fāriʻi i te parau a te Atua e parau mau. Tē vai atoʻa ra terā manaʻo ē, e au atoʻa ia tātou ʻia fāriʻi te tumu, ʻaore rā, te taʻata ʻōna te fatu o teie parau. Nehenehe tātou e ʻite i te parau mau. ʻAita rā tātou e fāriʻi i te fatu o teie parau mau. Tōna auraʻa, ʻaita ia tātou e ora i roto i te māramarama. ʻIa fāriʻi anaʻe tātou i teie parau mau, e fāriʻi atoʻa tātou i te fatu o teie parau mau, l'auteur de cette parole. Nō reira te vāhi e au ia tātou ʻia māramarama. Nehenehe e mau ia tātou i te ʻīrava mai te Tenete hope atu i te ʻApotarupo, ʻaita anaʻe Ietu i roto i tō tātou oraraʻa, eʻita tō tātou oraraʻa e tauihia. E te tahi atoʻa ia manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou. E nō reira, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te parau o teie mau ʻaito o te mau reformatio, ʻaita rātou i mataʻu faʻahou i te pohe. Nō te aha, nō te mea ʻua ō roa mai Ietu i roto i tō rātou oraraʻa, ʻua pārahi roa rātou, ʻua pārahi roa hia rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e tē ʻite ra tātou i te mau hāmani ʻino ra, i tae mai i niʻa iho ia rātou, e ʻaita atoʻa rātou i ʻōtohe, nō te mea nō tō rātou here i te Atua, haʻapaʻo ai rātou i te parau mau, faʻateitei ai rātou i teie parau. Nō reira, nō tātou i teie poʻipoʻi, faʻaitoitoraʻa ia tātou, e hoʻi anaʻe tātou i roto i te parau a te Atua, e nā te Atua e arataʻi ia tātou, e haʻapiʻi ia tātou, e faʻaʻite atoʻa mai ia tātou ē, e aha rā tōna hinaʻaro. Nō reira Ietu, te tuahine Adeline, manaʻo hopeʻa nō teie uiraʻa, nō reira Ietu i parau ai i roto i te Ioane i te pene 14, ʻīrava 15, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. ʻĀmene. Hōʻē ā manaʻo i roto i terā Taramo 119, ʻīrava 11, te haʻaputuraʻa i te parau a te Atua, e tē parau ra Ietu ē, ʻua here anaʻe tātou i te fatu o teie parau mau, tē parau mai ra ia Ietu ia tāua i teie poʻipoʻi ē, haʻapaʻo ia te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, terā te manaʻo, e teie parau mau, te tuahine Adeline, teie ia tā tātou e parau ra ē, te parau ia a te Atua, ā? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru ʻorometua, ʻāni te taeaʻe Sam, ʻia au hoʻi tā tātou upoʻo parau. Nāhea i te faʻaʻiteraʻa, ʻaore rā, e aha te mau rāveʻa e au ʻia faʻaʻohipa, nō te faʻaʻiteraʻa i te parau a te Atua. I te tau tae parau rā, nāhea paʻi ia. ʻOia nei, tuahine Adeline, e nehenehe atoʻa e pāhono ʻōhie nei, nā roto paʻi i te mau manaʻo e hōroʻahia mai e te ʻorometua Pauro, nā roto ia i te mana o te Vārua Maitaʻi. Teie nei, e au ra paha te tahi mau tātararaʻa, te tahi mau arataʻiraʻa, nō te haʻapaʻo ia tātou e parau nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Te mea, ʻīrava mātāmua tā hinaʻaro e rave mai, terā ia roto i Timoteo 2 pene 3 e te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra terā ʻīrava, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, e mea faʻaurua mai e te Atua. E faʻahuru mai te Atua. Nā vai hōroʻa mai te pāpaʻiraʻa moʻa, te Pīpīria, e te parau ra te ʻīrava, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, mea faʻauru mai e te Atua. E ʻoia, nā ʻō ra, e mea maitaʻi ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, ei faʻaʻiteraʻa hapa, ei faʻaʻite mai i te parau tiʻa ra, e au roa te taʻata o te Atua, i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa ra. Teie nei, e hiʻo nei tātou i te parau nā te Atua, pāpaʻiraʻa moʻa, tē vai ra i roto i te Pīpīria, mai te Tenete e tae roa mai i te ʻApotarupo. E tē ʻite ra tātou, i roto i te faʻaʻiteraʻa, mai te mea ra, 1500 matahiti. Mai te Tenete, mai iā Mōte i pāpaʻi i te puta Tenete, e tae mai iā Ioane tei pāpaʻi i te puta ʻApotarupo, 1500 matahiti. Nā hea paʻi ia teie mau parau te tūʻatiraʻa te tahi, te tahi? E nehenehe tātou ʻia parau ē, ʻaita ʻo Mōte i ʻite iā Pauro, ʻaita atoʻa Taniera i ʻite iā Tāvita, e oraraʻa ʻē tō te tahi, e puʻe tau taʻa ʻē te tahi. Hōʻē anaʻe mana e nehenehe e arataʻi te mau tāparau atoʻa o te Pīpīria, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi. Teie nei, i teie mahana, ʻia paʻi tā tātou e ui ra, i teie mahana, nā hea paʻi ia tātou i te rave atoʻa i teie ʻohipa, nā hea tātou te faʻaʻite atoʻa ra i teie parau nei, maori rā, ʻeiaha roto i te ʻite o te taʻata. ʻEiaha roto i te parau tūʻite, e noa atu e, e aha atu ā bac plus 6, 12, e aha atu ā te mūpura, e mahuti mai, mai nā roto mai te mau mea haʻapiʻiraʻa nō teie nei ao, nā roto anaʻe i te Vārua Maitaʻi, te faʻaurua maitaʻi e parau i pāpaʻihia ra. E, ʻia au paʻi terā ʻīrava, ʻo Pauro terā e pāpaʻi ra, te anotau o Pauro, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, mea faʻauru mai e te Atua. E, ʻo te hia ia, i terā taime iā Pauro e pāpaʻi, ʻaita te faufaʻa ʻāpī o te ture e hāmanihia i roto i te puta. Maori rā tē faʻahiti ra ʻo Pauro te mau pāpaʻiraʻa atoʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, mai te Tenete e tae mai te puta Marati. Mea faʻauruahia mai te reira mau parau atoʻa e te Vārua Maitaʻi. ʻO vai ïa te nehenehe e haʻapiʻi mai iā tātou i teie matahiti 2024, ʻo vai paʻi ïa te ʻorometua ʻaravihi roa aʻe, te maitaʻi roa aʻe, nō te haʻapiʻi, nō te faʻaʻite iā tātou i te auraʻa o te parau a te Atua. ʻAita atu mea, te Vārua Maitaʻi anaʻe. Teie nei, ʻia hiʻo atoʻa nei tātou, i roto i te mau, i te tau ʻīrava nō tāʻu e rave mai, i roto i te Ioane, te pene 14, e te ʻīrava 16. ʻO Ietu iho terā parau ra. Tē nā ʻō ra, nāʻu hoʻi e ani atu i te Metua ra, e nāna e hōroʻa mai i te tahi faʻaaʻo iā ʻoutou, ʻia pārahi mau ʻoia e a muri noa atu i ō ʻoutou nei. E aha teie poroʻi tā Ietu, e aha teie faʻaitoitoraʻa tā Ietu e hōroʻa i roto i tāna mau pipi? Maori rā, nā Ietu iho e ani i tōna Metua i te raʻi ra, ʻia tonohia mai te hōʻē faʻaaʻo, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi, e pārahi ʻoia i rotopū iā ʻoutou e a muri noa atu. Nō reira, tae roa mai te matahiti tā tātou e ora nei, mai te tau o mau pipi a Ietu, tae mai, tē vai nei te Vārua Maitaʻi. E au atoʻa tātou ʻia fāriʻi atoʻa i te reira, nā Ietu i parau mai. ʻEiaha e haere ʻimi i te ʻaravihi o te taʻata. I roto i te ʻīrava 26 iho ā, te pene 14, nā ʻō ra, nā te faʻaaʻo ra, nā te Vārua Maitaʻi. Nō reira, te parau nei, te parau Vārua faʻaaʻo, te parau ïa nō te Vārua Maitaʻi. Mea pāpū maitaʻi, nā te Pīpīria iho teie e tātara mai nei. E tē vai atoʻa ra terā manaʻo tā tātou e ui e tāpeʻa. E tāmata tātou e ʻimi te tātararaʻa terā ʻīrava, terā ʻīrava. Mai tā te Pīpīria ra e hōroʻa mai, nehenehe te tahi ʻīrava e tātara, nā te Pīpīria iho e tātara, e arataʻi, e faʻaʻite mai e aha tōna auraʻa. Nō te mea haere nei, nehenehe te manaʻo taʻata ra, e faʻapura ïa te roaʻa mai. ʻOia, ʻoia. Nō reira, hoʻi mai au i roto i te ʻīrava, nā ʻō ra, nā te faʻaaʻo ra, nā te Vārua Maitaʻi, ʻo tā te Mesia e tono mai mā tōʻu nei iʻoa ra, nāna e haʻapiʻi mai iā ʻoutou i te mau mea atoʻa, e faʻaʻite faʻahou mai hoʻi iā ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu iā ʻoutou na. Tē vai ra hōʻē parau mea pāpū maitaʻi. ʻEita te Vārua Maitaʻi e hōroʻa mai te tahi haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē aʻe tā Ietu i haʻapiʻi mai. Nō reira, haere tiʻa tātou hia, e nāfea tātou i te faʻaʻiteraʻa i te parau nā te Atua, maori rā ʻia faʻaʻohipa noa i te parau pāpaʻihia ra, e te tahi ʻīrava o te Pīpīria, e nehenehe ʻōna tātara, mai te ʻaita e matara i roto i te ʻīrava, e matara ʻōna i roto i te tahi ʻīrava. Nō te mea, nā te Vārua Maitaʻi. E teie mahana te parau nō te mana, e te Vārua Maitaʻi, tei pīhaʻi iho ʻoia iā tātou e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō te haʻapiʻiraʻa, nō te arataʻiraʻa, e nō te tūramaraʻa, te nūnaʻa taʻata atoʻa e fāriʻi i te parau a te Atua, e ʻia hoʻi nei i roto i tā tātou ʻīrava tumu, e haʻaputu vau i tā ʻoe parau i roto i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore vau i harahia iā ʻoe. ʻUa iho anaʻe te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻi, nō te haʻapiʻi ia tātou. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, ʻua ʻite rā tātou ē, nei Pōrīnetia atoʻa nei, e rave rahi mau faʻaroʻo, mea ʻua ʻite atoʻa rā tātou ē, nei nā te faʻaroʻo e faʻaora. Terā rā, tē vai atoʻa ra tā rātou Pīpīria, e tē vai ra tā rātou arataʻiraʻa i taua parau, te parau a te Atua. Hei mea haere ā tātou i mua, ʻorometua Pauro, i roto i te Torinetia 2, pene 4, ʻīrava 1 e tae atu te 6. ʻAhani, e aha te manaʻo faʻaitoito tā te ʻāpōsetolo Pauro e vaiiho mai ra i ʻō nei? Torinetia 2, pene 4, ʻīrava 1 e tae atu te 6. E pāpū maitaʻi i roto i tā tātou ʻīrava, te tuahine Adeline, teie nei rā, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i teie mau puʻe ʻīrava, e hinaʻaro roa e faʻahoʻi mai ia tātou i roto i te ʻīrava 5. ʻEita rā tātou e nehenehe e māramarama i te ʻīrava 5, mai te ʻore tātou e taiʻo atu i te mau ʻīrava nā mua atu iāna. Nei haʻamata atu vau i tā tātou taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te Torinetia 2, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra i te pene 4, i teie nei, tei ia mātou nei au i teie nei tōroʻa, e ʻo mātou hoʻi i arohahia mai, ʻaita atu ra mātou i rohirohi. E, ano, tē tano ra tā tātou ʻīrava, ʻua faʻaruʻe rā mātou i te pauraʻi moʻe haʻamā, e ʻore hoʻi tō mātou ʻite i te haereraʻa paʻari, ʻaore hoʻi i haʻavare i te rāveʻa, i te parau a te Atua, tē haʻamaitaʻi nei rā mātou ia mātou iho i te ʻāʻau o te taʻata atoʻa i te faʻaʻiteraʻa atu i te parau mau i mua i te aro o te Atua. I teie nei, tē pāruru atoʻahia nei tā mātou ʻevaneria, i pāruruhia i te feiā e pohe nei. ʻOia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te atua o teie nei ao, ʻia ʻore te māramarama o te ʻevaneria hanahana o te Metia o te hōhoʻa o te Atua, ʻia ʻanaʻana mai i roto ia rātou. Te manaʻo i ʻō nei, te tuahine, ʻoia hoʻi, tē ʻite ra tātou ē, tē ʻōpaʻi atu ra te taʻata i roto i te manaʻo o te taʻata. ʻUa vaiihohia te ʻevaneria, ʻua vaiihohia Ietu, nō te mea ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra ē, ʻaore hoʻi mātou i parau haere ia mātou iho, i te Metia ra ia Ietu i te Fatu, e ʻo mātou iho nei ei tāvini nō ʻoutou ia Ietu ra. Tēnā, tē faʻahoʻi ra ʻo Pauro ia tātou i roto i te manaʻo, i roto ia Ietu, ʻo Ietu anaʻe. ʻĪrava 6, ʻo te Atua hoʻi, ʻo tē faʻaue i te māramarama, faʻaue i te māramarama ʻia ʻanaʻana mai i roto i te pōiri, ʻo tei ʻanaʻana mai i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻia noaʻa te māramarama o te ʻite i te hanahana o te Atua, te mata ia ʻo Ietu Metia. Teie nei, te tuahine Adeline, Ioane i te pene 1, i vai na tō roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi tō roto. Fānauhia mai taua māramarama ra. ʻO vai taua māramarama ra? ʻO Ietu Metia. ʻO Ietu Metia taua māramarama ra. Te ʻīrava 14, tē parau ra fānau-roa-hia mai taua roto ra, taua māramarama ra, ʻua ora roa mai ʻoia i roto i tō tātou ao. Teie nei teie parau, e parau teie nō Ietu, nō reira, ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te pōiri, e faʻahōhoʻa vau i roto i te oraraʻa i te pae vārua, terā ia mau taʻata, e ora noa nei i roto i te hara. Terā ia mau taʻata ʻo tei haʻapae i te parau a te Atua. Nō te mea, te tuahine Adeline, e aha te hara? ʻŌfatiraʻa ia te ture a te Atua. Faʻaruʻeraʻa ia te parau a te Atua. Te reira te hara, i roto i te manaʻo tā Iakobo e parau ra ia tātou. Teie nei, ʻō nei, tē faʻahoʻi nei ʻo Pauro ia tātou i roto i teie māramarama, i roto i teie nei e ora, e te reira te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra, nā roto i te faʻaitoitoraʻa ia Pauro, ʻia nehenehe tātou ʻia tomo i roto i te māramarama o te Atua, ʻeiaha tātou e faʻaea noa i roto i te pōiri. E nehenehe noa mai vau i te tahi faʻahiʻoraʻa. Te auraʻa o te parau o te ʻĒtārētia, ʻĒkālesia, e piti paʻi pīʻāpā i roto, e piti tuhaʻa, ʻĒkālesia. E nā ʻō paʻi tātou ē, mai roto mai te pōiri, ʻāfaʻi mai nei te Atua ia tātou i roto i te māramarama. E ʻua ʻite tātou ē, ʻĒtārētia, ʻua niuhia i niʻa iho ia vai, ia Ietu. E tē haʻapāpū ra ʻoe, e ʻere nā te faʻaroʻo e faʻaora, e ʻere nā te faʻaroʻo e faʻaora ia tātou, nā Ietu e faʻaora ia tātou. ʻEiaha rā tātou e māere ē, tē vai ra tā Ietu ʻĒtārētia atoʻa i te anotau hopeʻa. ʻO tē parauhia te ʻĒtārētia, te toeʻa, Nō te mea te auraʻa ïa o terā parau ē, mai roto mai i te pōiri, haere mai tātou i roto i te māramarama. E te māramarama ra, ʻo Ietu Metia, e te ʻĒtārētia o Ietu Metia, e terā taʻata e tomo mai i roto i te ʻĒtārētia a Ietu Metia, i roto ʻōna i te māramarama ora. Nō reira, e te māramarama e parauhia ra i ʻō nei ē, e faʻahoʻi ia tātou i niʻa iho i te parau a Ietu, i niʻa iho i te pāpaʻiraʻa moʻa, i niʻa iho i te Pīpīria, e te reira te manaʻo nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, ʻāfaʻiraʻa ia te parau a te Atua, ʻia nehenehe te parau a te Atua ʻia tomo mai i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi. E taua parau ra, e haʻapāpū nei tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi ra ē, ʻo Ietu Metia. ʻO Ietu Metia teie parau, terā roto tei fānau-roa-hia mai. Riro mai nei ʻōna ei taʻata, hōpoi mai ʻōna te māramarama i roto i tō tātou ao, e tē vai ra tōna pupu taʻata, tē vai ra tāna faʻanahoraʻa. ʻO tē parauhia ʻĒtārētia a Ietu Metia. E terā rā ʻĒtārētia a Ietu Metia, te tuahine Adeline, nā ʻō tātou i te parau ē, i roto i teie nei ao, ʻua hau te 3000 ʻĒtārētia i teie mahana. E ui ia tātou ē, tei hea paʻi te ʻĒtārētia parau mau? Mai te peu nā te taʻata e tātou e paraparau, ʻeita matara, ʻeita tātou e ʻite tei hea te ʻĒtārētia. Mai te peu rā e vaiiho tātou nā te parau a te Atua e haʻapiʻi, e faʻaʻite mai ia tātou, e reira tātou e māramarama ē, tē vai ra hoʻi terā pupu taʻata o te Atua e ora nei i teie mahana, e faʻaʻite nei te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, te manaʻo ïa e parau tāʻu e nehenehe e parau ra i roto i teie Torinetia 2 i te pene 4, te manaʻo ra e vai ra i roto, ʻīrava 4 e ʻīrava 5. E noa i teie parau nō Ietu Metia. Tātou i roto i te pōiri, hōpoihia mai i roto i te māramarama, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu, e parauhia e tātou ē, mai tā Ietu i parau ra i roto i te Mataio te pene 5, ʻoutou te miti o teie nei ao, ʻoutou te māramarama o teie nei ao. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i terā mau ʻīrava mātāmua, te huru terā o Ietu, le caractère de Jésus, la béatitude, te aʻoraʻa a Ietu i niʻa i te mouʻa, te huru terā o Ietu, ʻia fāriʻi anaʻe tātou ia Ietu, ʻia fāriʻi anaʻe tātou i tōna mau hinaʻaro, i tāna parau, e reira tātou e riro mai ai ei miti, ei māramarama i roto i te parau o teie nei ao. Mai te peu ē, ʻua riro tātou ei māramarama i teie mahana, eʻita ia tātou e nehenehe e tutuʻu i te rāmepa, tutuʻu i raro aʻe i te ʻauraʻa māʻa. E tuʻu mai hoʻi tātou i niʻa i te ʻauraʻa māʻa, ʻia māramarama te ʻohipa ia tā tātou i rave ra i teie poʻipoʻi, tē tuʻu mai nei tātou i te parau a te Atua i mua i te taʻatoʻaraʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama, e ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi i taua māramarama ra. Tōna auraʻa nō tātou, e arataʻi anaʻe ai te taʻata ia Ietu ra, e tē vai ra te faʻanahoraʻa tā Ietu nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Pauro. Tē faʻahiti-atoʻa-hia ra i te Torinetia 2 pene 13 ʻīrava 8 tā e taiʻo atu. ʻAita roa e mea e tiʻa ia mātou ei faʻaʻore i te parau mau. ʻĀreʻa ei faʻatiʻa i te parau mau. ʻOia hoʻi, ʻeita e tiʻa ia rātou ʻia faʻaʻore i te parau mau, ʻia faʻatiʻa rā i te parau mau. ʻAhani, te taeaʻe Sam, e aha te parau nō te mea, te parau nō William Tyndale, nō te mea tē parau atoʻa ra paʻi ē te mau Reformatio i terā tau, ʻua faʻaruru atoʻa mai rātou i te reira mau fifi, e nā roto rā i te faʻaroʻo, ʻua tāmau rātou i roto i te parau a te Atua. E aha te parau nō William Tyndale? ʻOia, te tuahine Adeline. E au terā ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti ra i roto i te Torinetia 2 pene 13 e ʻīrava 8, mea pāpū maitaʻi tāna faʻaʻiteraʻa, e tē nā ʻō ra ē, ʻaita roa e mea e tiʻa ia mātou, ʻoia ʻo Pauro terā e faʻahiti ra i tōna tau, e tiʻa ia mātou ei faʻaʻore i te parau mau. ʻEita e tiʻa ia rātou ʻia faʻaʻore, ʻaore ʻia faʻahuru ʻē i te parau mau a te Atua. ʻĀreʻa rā, ei faʻatiʻa i te parau mau. Tō rātou tiʻaraʻa, tā rātou tāviniraʻa, mau reira, ʻia faʻatiʻahia te parau mau a te Atua i hōroʻa mai, ʻeiaha rā i faʻahuru-ʻē-hia. Teie nei tē faʻahiti ra ʻoe te parau nō te taʻata William Tyndale. E taʻata Reformatio teie, e mai tā e faʻahiti ra te mau Reformatio atoʻa, ʻua faʻaruru atoʻa rātou i te mau hāmani-ʻino-raʻa, e te mau haʻafifiraʻa i roto i tā rātou oraraʻa. E nō William Tyndale, nā roto, i roto i tōna faʻaroʻo, roto i tōna tiʻaturiraʻa, ʻua mau pāpū ʻoia, tāna arataʻiraʻa, tōna manaʻo, tāna ʻohipa, i niʻa i te parau a te Atua. ʻOia hoʻi, te Pīpīria. E, nō reira, ʻua faʻaruru ʻōna i te mau fifi atoʻa, nō te parau mau a te Atua. E, nō te mea tōna hinaʻaro, tāna ʻōpuaraʻa, tāna fā, i roto i tōna tiʻaturiraʻa, i roto i tōna faʻaroʻo, mau reira, ʻIa nehenehe ʻia pāpaʻihia te Pīpīria i roto i te reo Paratāne. E ʻia nehenehe ʻia ʻōperehia, ʻia ʻite te nūnaʻa atoʻa, tae noa atu te mau taʻata riʻiriʻi, e nehenehe e taiʻo i te Pīpīria, nā ʻoe iho e taiʻo i te Pīpīria, ʻia ʻite ʻoe e aha rā tā ʻoe te mau mea e faʻahitihia ra. Nō reira, teie ia te fā, te ʻōpuaraʻa a teie taʻata ʻo William Tyndale. E nō reira, ʻaita ʻōna e feruri noa, e manaʻo noa, ʻua rave ʻōna te faʻanahoraʻa nō te tātara te Pīpīria i roto i te reo Paratāne, mai roto mai rā i te reo Hepera, i te reo Herenia, tāna faʻanahoraʻa. E ʻua tātara ʻōna te Pīpīria, e tae roa i te faito, ʻua ʻāfaʻi ʻōna e neneʻi, e neneʻi te Pīpīria, tāna e tātara mai. E roto i tāna faʻaotiraʻa, ʻua haʻafifihia ʻōna nō te neneʻiraʻa. E tāna ʻohipa i rave, ʻaita i faʻaea i reira, ʻōpua ihora ʻoia e haere i te fenua Purutia, Herimani. E i reira ia tōna neheneheraʻa e neneʻi Pīpīria, e neneʻi rahi paʻi ia. E ʻua ʻimi ʻōna te rāveʻa nō te ʻāfaʻi mai te reira mau Pīpīria i te fenua Paratāne, e ʻia nehenehe ʻia hoʻohia ānei, ʻaore rā ʻia ʻōperehia i roto i te mau huiraʻatira, ʻia nehenehe te taʻata tātaʻitahi ʻia taiʻo. ʻUa fifi rā ʻōna i ʻō. E ʻua rave i te mau haʻafifiraʻa. E te ʻohipa atoʻa i ravehia, terā rahiraʻa Pīpīria tāna i ʻāfaʻi i te fenua Paratāne. ʻUa tutuʻihia. E tē vai ra paʻi ia te mau manaʻo ʻua hiʻopoʻa, ʻitehia, tāninahia te rahiraʻa Pīpīria. E te taʻata rā i rave i te reira ʻōpuaraʻa, tāna ʻohipa i rave, e parau ʻōna, terā paʻi a Pīpīria, e ʻaufau paʻi ʻōna terā mau Pīpīria, terā rahiraʻa Pīpīria, e oti nei, i muri mai ra, te ʻohipa tāna i rave, ʻeiaha nō te haere ʻōpere, nō te tānina, ʻia haʻamou ia, ʻia ʻore te Pīpīria ʻia haʻapūrorohia. Te vāhi mea rā, te moni i roaʻa mai, ʻua faʻaʻohipa ia nō te hoʻo mai i te mau mātini, nō te neneʻi rahi atu ā. E i te matahiti, e tē nā ʻō ra, ʻua haʻavā atoʻahia ʻōna. ʻUa haʻavā atoʻahia ʻōna, nō teie fā tāna, nō haʻapurara te Pīpīria, i te nūnaʻa atoʻa. E i terā matahiti 1536, ʻua tupu tōna haʻavāraʻa, e faʻarirohia ʻōna e taʻata haereti. E te utu e hōroʻahia nāna, ʻia tāninahia ʻōna i te auahi. Tāninahia. E nō reira, tuahine Adeline, teie paʻi mau, e ʻere nā tātou e feruri e ʻimi te ʻāʻamu hāmani. E ʻere te fāpura. E ʻohipa teie ʻua pāpaʻihia i roto i te ʻāʻamu o te fenua Paratāne, ʻua pāpaʻihia i roto i te ʻāʻamu o te fenua Europa mā, ʻua ʻitehia e te mau taʻata atoʻa. Teie, e ʻite ra tāʻu i tāna parau hopeʻa, ʻua tutuʻihia ia, tē tutuʻihia ra. E nō reira, tōna mea, ʻua tāʻamu, mea ra, ʻua tāʻamuhia paha te ʻāroʻa haʻavīhia, hou ʻoia tāninahia ai. Mea hou rā ʻoia ʻa pohe ai, te taime e nehenehe ā tōna reo ʻia paraparau mai, tē nā ʻō ra paʻi tōna mea, e te Fatu ē, tē pure ra ʻōna, e te Fatu ē, e tiʻa nei iā ʻoe ʻia faʻaʻaraʻara mai te mata o te ariʻi Paratāne. Tāna ia parau hopeʻa, mai te mea te pure ia, e te Fatu ē, nehenehe ʻoe ʻia faʻaʻaraʻara te mata o te ariʻi o Paratāne. E te parau ra, i roto i te ʻāʻamu, ʻua pāhono mai te Atua i taua pure a Tyndale, e mai te hoʻi te mea o te huru. Te ʻohipa paʻi e tupu i roto i te taʻata, nō tōna tiʻaturiraʻa i parau nā te Atua, ʻua ʻite ʻōna te faufaʻa, mai tā ʻoe e faʻaʻite i te ʻōmuaraʻa, e faufaʻa rahi teie, e ʻaita ʻōna hinaʻaro pipiri noa nāna anaʻe, ʻia nehenehe atoʻa rā ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa, feiā taoʻa, e tae noa atu mau taʻata riʻiriʻi, terā ia te rāveʻa, ʻia neneʻihia te Pīpīria, ʻia ʻōperehia. E noa atu paʻi e tei niʻa ʻōna i te auahi tē tāninahia ra, ʻaita paʻi ʻōna i pure i te Atua nō te tāhoʻo. E ʻere te manaʻo tāhoʻo. E ʻua pure rā ʻōna ʻia faʻaʻaraʻarahia te mata o te ariʻi nō Peretāne. ʻAhani, ʻorometua Pauro, i muri mai, e maha matahiti i muri mai i te poheraʻa o William Tyndale, e aha te ʻohipa i tupu i muri mai? E, ʻoia mau, muri mai i tōna pohe, ʻaita te parau a te Atua i mau i reira, ʻua ʻūʻana faʻahou atu ā, ʻua tupu faʻahou atu ā, e parau paʻi tātou ē, i roto i te mau faʻahororaʻa manaʻo, ʻua hau fātata e 3000 mau Pīpīria i pāpaʻihia i roto i terā reo, e te huru o te mau reo atoʻa. Nō reira, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te hinaʻaro o terā taʻata, te huriraʻahia te Pīpīria nā roto iho i tōna reo, i roto iho i tōna fenua, nō te mea ʻua here ʻōna i tōna fenua, ʻua here ʻōna te mau taʻata o teie fenua, i pāpaʻi ai ʻoia i teie parau nā roto iho i tōna reo, mai te ʻohipa o tāna i rave mai, e hoʻi anaʻe mai tātou i muri mai, i muri mai i tōna poheraʻa, tē ʻitehia ra tātou ē, ʻua rahi atu ā te tahi mau huriraʻa parau o te Pīpīria i roto i te tahi mau reo ʻē atu. Nō reira, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te mana paʻi o te Atua i roto i tāna parau. Nō reira, eʻita tāna parau e mou. Eʻita tāna parau e mou. Nō reira Ietu e parau ē, e mou te raʻi e te fenua, ʻāreʻa rā tāʻu parau, eʻita e mou. Nō reira, tē ʻite ra ia tātou i teie mahana ē, tē tupu noa ra, e tē māuruuru atoʻa ra te manaʻo, nō te mea ʻite tātou i ʻō nei, i roto i tō tātou mau taʻamotu, nā mau taʻamotu e pae, ʻua rahi te reo, parau paʻi tātou dialect, e tē pāpaʻihia ra atoʻa te Pīpīria nā roto i te reo Nuʻuhiva, nā roto i te mau reo, ʻia māramarama te Nuʻuhiva, teie nei rā, i roto rā i terā mau pāpaʻiraʻa, e au atoʻa ia tātou i haʻapaʻo maitaʻi. Nō te mea, ʻeiaha te parau a te Atua ʻia tauihia, ʻeiaha te manaʻo o te Atua ʻia tauihia. Nō reira, e au hoʻi ia tātou ʻia faʻaea noa i roto i terā manaʻo, i te manaʻo o te Atua, nō te mea, nehenehe atoʻa nā roto i te huriraʻa parau, e taui roa te manaʻo o te hinaʻaro o te Atua, e ʻere faʻahou atu ra ia mai tā Anselme parau ra ē, roto i te Timoteo i te pene 3, ʻīrava 16, mea faʻauruahia mai te Atua. Nō reira, terā atoʻa te vāhi fifi, mai te peu e huri noa tātou i te parau a te Atua, ʻeiaha tātou e pārahi i roto i terā reo tumu, reo Hepera, e reo Tereni, e aha te manaʻo e vai ra i roto, e nehenehe atoʻa te parau a te Atua e hahi ʻē atoʻa. ʻĀmene. Ia tātou i haʻapaʻo maitaʻi, nō te mea, e ʻere te mea, e ʻere manaʻo paraparau noa nō tātou. I roto i te fare, mea, vānaʻa tā tātou, tē taʻa ra ia tātou, tē haʻamata ra i te tauiraʻa i te mau reta parau, ā? Nō reira tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, ʻia huri-noa-hia te parau a te Atua, e au atoʻa tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. E tē tiʻaturi nei rā vau ē, ʻia huri-noa-hia te parau a te Atua nā roto i te tahi mau reo ʻē ānei, Paʻumotu ānei, Nuʻuhiva ānei, Raromataʻi ānei, tei hea atu mau reo, e au te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻĒtārētia ʻia ʻāmui mai, mau feiā faʻatere ʻorometua ānei, e au ia rātou, nā rātou e huri, i roto iho ā i te manaʻo tā te Pīpīria e parau, ʻeiaha paʻi nā te tahi noa ʻĒtārētia, ʻeiaha nā te tahi noa taʻata, e riro ia te parau a te Atua i te fifi, e tauihia, ā? Nō reira, terā atoʻa te tahi mau fifi e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, nō reira, te manaʻo rā e vai ra i ʻō nei, ʻua hau atu i te mau huriraʻa parau, i roto i te tahi mau reo ʻē atu, i muri mai te pohe o teie taʻata. Tē ʻite ra ia tātou i te ʻieʻie o teie mau taʻata, te hinaʻaro o teie mau taʻata, te here o teie mau taʻata i te parau a te Atua, nō reira mea faʻahiahia roa nō tātou i te poʻipoʻi i te ʻiteraʻa ē, i te matahiti 2011, 2011, tē faʻahitihia ra te parau ē, ʻua faʻahanahanahia e 400 matahiti i te parau o te huriraʻahia i te parau. E te parau ra tā tātou ʻīrava, tā tātou manaʻo ē, ʻua hau te miria Pīpīria, tei pāpaʻihia i roto i te parau o tō tātou ao. Tē taʻa ra ia tātou i te nuʻuraʻa o te parau o te hinaʻaro o tō tātou Fatu Ietu Metia. Nō reira, te mea rā e au ia tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe, mau tuahine here, e vaiiho hoʻi nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou. I teie mau taʻata, ʻaita rātou i mataʻu i te pohe. Tā tātou ia e parau ra, ʻaita rātou i pohe, e mea tūtuʻi oraora noa, teie nei, tē taʻa ra tātou i teie pohe, ʻaita paʻi rātou i mataʻu, e hinaʻaro ra rā vau e taiʻo tātou i roto i te tahi manaʻo, tā Taniera e parau, e aha paʻi te huru o terā mau taʻata, tei pohe i roto i te hinaʻaro o te Atua, e taiʻo nei tā Taniera i te pene 12, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi ē, e te feiā i haʻapiʻi i te parau maitaʻi ra, e ʻanaʻana mai ia, mai te ʻanaʻana o te raʻi ra, e ʻo tei fafariu i te taʻata e rave rahi i te parau tiʻa, mai te mea, mai te mau fetiʻa atoʻa ra, e a muri noa atu. E tē taʻa ra ia tātou Taniera teie parau nei, ʻū nei, te mau feiā ʻo tei haʻapaʻo, ʻo tei faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua, e ʻanaʻana mai rātou, mai te fetiʻa ʻanaʻana i roto i te raʻi. E riro atoʻa te ʻohipa o tā rātou i rave, e maitaʻi nō te tahi mau taʻata. E tē tiʻaturi nei au ē, noa atu terā pohe, tāna i fārerei, tē vai ra rā te parau o te tiʻafaʻahouraʻa. E mai te peu i roto i te manaʻo e tano maitaʻi i roto i te parau a te Atua, e ʻua tano. E tē tīaʻi nei tātou i terā mahana e hoʻi mai ai tō tātou Fatu, e tē tiʻaturi nei au e pauroa terā mau taʻata, tei roto i terā maitaʻi. Nō reira tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua pau ʻōna i roto i te parau o teie nei ao, ʻua pohe ʻōna, ʻua ʻāpī rā ʻōna i roto i terā ao mure ʻore e tīaʻi mai ra ia tātou. Nō te mea te ʻohipa o tāna i rave, tā te ʻīrava e parau ra ia tātou. ʻApotarupo atoʻa, e parau atoʻa ra ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, taiʻo atu vau nō tātou, Apocalypse chapitre 14, verset 13, hein. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e tāpaʻo rahi tāna e rave ra. E maitaʻi mai te auahi nō niʻa mai i te raʻi. Non, Apocalypse chapitre 14, non, pas ça. Verset 13, tē hape ra te manaʻo. Tē nā ʻō ra ē, e faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo i te raʻi tē nā ʻō ra mai ē, ʻa pāpaʻi na, e ao tō te feiā i pohe, mai te faʻaroʻo i te Fatu e pohe ai ra. Tē taʻa ra ia tātou, e ao tō terā mau taʻata ʻo tei pohe i roto i te Fatu, e ʻo Tyndale, tē parau ra tātou ē, ʻua pohe i roto i te hinaʻaro o te Atua, i roto i te ʻohipa a te Atua, e i roto i te Fatu. E tē vai ra ia terā tiʻaturiraʻa ē, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e ʻere nōna anaʻe, nō tātou atoʻa i teie mahana. Matahiti 2024 tātou e faʻaroʻo nei i teie parau. E ʻia fāriʻi tātou i te parau a te Atua, e parau nā tātou, e i te taime e pohe ai tātou, tē parau ra te Pīpīria ē tē taʻoto ra, tē tīaʻi nei tātou i terā mahana, hoʻi mai ai tō tātou Fatu. E terā te vāhi faʻahiahia, i roto i te mau manaʻo, i roto i te oraraʻa i orahia mai teie mau reformatio, nō te hinaʻaro, nō te here o tō rātou Atua, nō te here o tō rātou nūnaʻa, e ʻua hinaʻaro rātou ē, ʻia ʻite atoʻahia te parau a te Atua i roto i teie nūnaʻa. Hōʻē atoʻa nō tātou, te taeaʻe Sam, te tuahine Adeline, nō reira, ʻaita atoʻa tātou e nehenehe e ʻore e tāpeʻa i terā parau nā tātou anaʻe. Nō te mea ʻua here tāua i tō tāua nūnaʻa, e faʻaʻite tāua i tō tāua nūnaʻa i teie parau. Teie nei, ʻua parau tātou, te faʻaotiraʻa tei roto ia ia rātou. Nō reira, tē hinaʻaro ra rā te Atua, māʻiti anaʻe i te ora, e fāriʻi anaʻe i tāna parau, e parau nā tātou. Terā te tahi manaʻo, paraparauraʻa i te uiraʻa tā tātou, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie nei mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai iho nei. E fāriu vau i tō tātou nei taeaʻe Sam, nō te mea tē faʻahitihia ra te ʻohipa pene 7, e te ʻāʻamu nō Setefano, ʻo tei pēhihia e te ʻōfaʻi i terā ra tau. E tē ʻite ra tātou, e tūʻati atoʻa nei te manaʻo o Tyndale, ʻaita ʻoia i tāhoʻo noa, ʻaita i pure i te Atua nō te tāhoʻo, mau pure rā nō te faʻaara i te mata o taua ariʻi ra nō Peretāne. E tae noa atu ia Setefano, ʻaita ʻoia i pure i te Atua ē nō te tāhoʻo, mau pure rā ʻōna i te Atua nō te faʻaʻore i tā rātou, ʻoia i te fāriʻiraʻa i tōna ra vārua. Terā rā, ʻahani na, te taeaʻe Sam, nehenehe atoʻa ānei ʻoe e faʻaʻite, faʻahiti mai, faʻahaʻamanaʻo mai, terā paʻi, terā mau taʻata ʻo tei rave ʻino i te tau, parau paʻi tā ʻoe terā parau, te pō, la nuit de Saint-Barthélemy. ʻOia ia. I terā matahiti paʻi ia. I roto hoʻi ia terā mau puʻe matahiti, mai te mea ra tei terā ia matahiti 1572 ia, mai te mea ra i roto i terā ʻāruʻi, mai te 23 e tae mai i te 24 nō ʻĀtete, i te matahiti 1572. E te mau parau tei roto i te ʻāʻamu o te fenua Farāni ia. E ʻāʻamu mea nā, ferurihia e pāpaʻi e haʻapaʻo faʻapura noa. I Paris ia. E ʻohipa ʻua tupu, e te tahi hāmani ʻino rahi, nō te mea fifi e tupu atoʻa ra, i roto i te parau nā ʻĒtārētia e piti. Tē vai nei te mau, e te reira te mea, ʻua tiʻa mai te mau reformatio, ʻua haʻamau tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, e mea rahi te mau taʻata o te fāriu i roto i te reira tiʻaturiraʻa a te Porotetani, maori rā, mai tā te ʻorometua Paul e faʻahiti ra, ʻia haʻamauhia te faʻaroʻo i te parau mau anaʻe a te Atua e ʻaita atu, la Bible seule, e te faʻaroʻo i roto anaʻe ia Ietu Metia, e te haʻamaitaʻiraʻa, e te faʻahanahanaraʻa o te Atua anaʻe te faʻahanahanahia. ʻUa mau mai te mau reformatio i te reira tiʻaturiraʻa, e ʻua riro ei arataʻi i tō rātou oraraʻa. Nō te mea rā, ʻaita te mana poritita e te mana faʻaroʻo i te reira tau Roma Tatorita, ʻaita rā e fāriʻi, e ʻua tupu te tahi hāmani ʻino rahi, ʻua haʻapohehia, ʻua tupu te tahi taparahiraʻa taʻata, e mai te mea rā te nūmera e hōroʻahia, tei niʻa i te 15,000 e hau atu mau taʻata o te taparahihia, taparahi pohe roa hia, roto noa i te reira ʻāruʻi. E aha te tumu? Nō terā tiʻaturiraʻa tō rātou, ʻia tauihia, ʻia faʻahoʻihia te faʻanahoraʻa pae faʻaroʻo i niʻa iho i te parau nā te Atua. Te reira noa tumu hōʻē. ʻEiaha rā tō tātou e māere, e parau paha tātou e ʻaʻamu te reira nō tahito ra. Mea ʻua faʻaara atoʻa mai ra te Pīpīria, ʻia tae i te anotau hopeʻa, hou Ietu hoʻi mai ai, e tupu atoʻa te tahi ʻohipa mai te reira te huru. Nō reira, ʻeiaha rā te mau parau ʻia riro e faʻataiāraʻa ia tātou, haʻamehameharaʻa ia tātou, mea, ʻia ʻite paʻi tātou, e aha tā te Pīpīria i hōroʻa mai. Nō te aha te manaʻo e tae ai i te reira faito? Nō te aha te taʻata e tae ai te ʻūʻanaraʻa, te hāmani ʻino rahi i roto i te reira faito? Hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, tei roto tātou i te hōʻē ʻaroraʻa rahi. Terā ʻaroraʻa o te haʻamata i te raʻi, rotopū ia te tiaporo, ia Mihaera, E tupu te reira ʻaroraʻa, e tē tupu noa nei tae mai i teie mahana, e tupu ā ʻōna i muri nei. E ʻite atoʻa na tātou te mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao i teie mahana. Te mau tamaʻi paʻi, te mau taʻata i roto i te mau pātireia, i roto i te ʻaroraʻa, i roto i te tamaʻi. Mai te mea ra, ʻaita e feruri mai e te mau taʻata riʻiriʻi, ʻia tāora na hei tūpita, ʻaita e pepe e ʻoe mā rātou e pohe. E aha atu ā ia, nō te mea e fifi te pae faʻaroʻo, e fifi te parau, nō te haʻapaʻoraʻa i parau nā te Atua. Nō reira, tē hiʻo nei tātou, mau hiʻoraʻa, mau hōhoʻa nō te mau taʻata reformatio i terā anotau pōiri, terā rā, te haʻapiʻiraʻa nō tātou, ʻua mau pāpū rātou e tae i te hopeʻa. E i roto i terā nā ʻīrava toʻopiti, tā te ʻorometua i hōroʻa mai, e rave noa mai vau, terā i roto i te ʻīrava, ʻApotarupo, pene 14 e te ʻīrava 13. Tē vai ra te mau manaʻo hōhonu roa i roto ā, tē nā ʻō ra, ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 13. E faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo nō niʻa i te raʻi, i te nā ʻōraʻa mai iāʻu ē. E ʻere te hōʻē reo nō te hōʻē tōtaiere, ʻaore rā te hōʻē mana faʻatere. E mana, te hōʻē reo nō te raʻi mai, i te nā ʻōraʻa mai iāʻu ē. ʻA pāpaʻi na, e pāpaʻi. ʻIa, e faʻaroʻo tariʻa noa mai, pāpaʻi roa ʻoe, e ʻite maitaʻihia. ʻA pāpaʻi na. E ao tō te feiā i pohe mā te faʻaroʻo i te Fatu e pohe ai ra. E aha terā manaʻo tāna e hōroʻa ra? Te feiā, mai te mau taʻata reformatio, ʻua mau, e hōʻē ā ia parau nō tātou tō te mahana, te feiā ʻo te mau pāpū i te ʻohipa a te Atua, te tiʻaturiraʻa, te faʻaroʻo roto i te parau anaʻe a te Atua, te faʻaroʻo roto iā Ietu Metia anaʻe, e te parau nō te aroha i roto iā Ietu Metia, e ao tō te feiā, ʻa pohe atu ai rātou, mā te faʻaroʻo i te Fatu e pohe ai ra. ʻIa tae mai te pohe, mai te mau reformatio Tyndale, e te rahi atu ra, e ʻere ʻōna anaʻe taʻata i tānenehe i te auahi. Te hāmani ʻinohia. ʻUa pohe rā rātou. Tē nā ʻō ra, tē parau mai ra hoʻi te Vārua. Vārua te Atua, ʻoia terā Vārua faʻaʻao. ʻOia mau, ʻia faʻaea rātou i te rave i tā rātou ʻohipa. Mai iā Tyndale, ʻaita ʻōna nehenehe faʻahou e nehenehe i te puta, nehenehe i te Pīpīria, ʻua faʻaea tāna ʻohipa. E aha rātou vāhi faʻahiahia, e peʻe hoʻi tā rātou ʻohipa iā rātou. Maori, ʻohipa tā rātou i rave, tā Tyndale i rave, te nehenehe ra te Pīpīria, terā manaʻo hōhonu tōna, ʻia ʻite te nūnaʻa taʻatoʻa i te parau nā te Atua, te reira ʻohipa ʻua faʻaea ʻōna, ʻaita ʻōna rave faʻahou. Mai tōna rā roʻo, tōna parau, e tae roa atu terā mahana hoʻi mai Ietu, e ʻitehia te mau ʻohipa maitaʻi tāna i rave. ʻAita terā ʻīrava parau mai ra ē, tē tāmau ra Tyndale i roto i te hōʻē vāhi e te nehenehe faʻahou ra ʻōna te Pīpīria. ʻUa faʻaea tāna ʻohipa. Mai te roʻo ra, ʻohipa tāna i rave mai, e tāmau te reira, e riro ʻua tāpaʻohia i roto i te puta ora, i niʻa i te raʻi, te ʻohipa maitaʻi tāna i rave. Te reira roʻo, te faʻatiʻa mai ai iāna, ʻia tae te mahana e hoʻi mai Ietu. Nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia mau pāpū atoʻa te faʻaroʻo i roto i te parau nā te Atua, i roto iā Ietu anaʻe, e ʻaita atu. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, e hoa here mā, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Faʻaroʻo mai nei ʻoutou i te mau manaʻo arataʻihia atu e nā tāvini o te Atua, ʻo tē vauvau atu i mua ia ʻoutou, ʻoia hoʻi i niʻa i te upoʻo parau, te faʻaʻiteraʻa i te parau a te Atua. E ʻite mai nei ʻoutou i te mau faʻanahoraʻa o teie nei mau taʻata, teie nei mau ʻaito, teie nei mau reformatio, ʻo tei rave i te faʻanahoraʻa e haʻapūhara i te parau a te Atua nā roto i te huriraʻa i roto i terā reo, e terā reo, e ʻua ʻite tātou tō rātou hopeʻa, nō te mea e ʻere noa ʻo William Tyndale noa, tē vai atu ra te tahi ʻē atu, mai te faʻahiti atoʻahia, te faʻahiti inanahi ra, nō Wycliffe atoʻa, e ʻua ʻite tātou ē ʻaita rātou i pohe i te pohe maitaʻi, ʻia i te tiʻoraʻa taʻata, ʻoia hoʻi nō te mea ʻua tūtuʻihia rātou, ʻua tāninahia rātou, e noa atu te reira mau haʻamāuiuiraʻa, ʻaita tō rātou manaʻo i fati noa aʻe, ʻaita tō rātou faʻaroʻo i paruparu noa aʻe, ʻua tāmau noa rātou i tō rātou faʻaroʻo e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o tō rātou oraraʻa. Tē ʻite mai nei tātou, ʻua ʻite atoʻa tātou i te parau, te ʻāʻamu nō nā hoa e toru tō Taniera, ʻo tē faʻahiti atoʻahia te parau ra rātou ē, noa atu ʻaita te Atua e faʻaora mai rātou, e ʻite hoʻi rātou e tūturi i mua i taua tiʻi ra. Hoa here mā, te uiraʻa e au ia tātou i teie nei taime. E aha te parau nō tō tātou faʻaroʻo? Tē nā faʻahiti ra te hōʻē ʻorometua ʻo tē poro i te ʻevaneria, tē parau ra ʻōna, i roto i teie nei ao, e rave rahi faʻaroʻo e vai ra, parau tiʻa te reira, terā rā, i mua i te aro o te Atua, i roto i teie nei ao, e piti anaʻe ia pupu taʻata, e tiʻa atu ʻia tae anaʻe i te hoʻiraʻa mau o te Tamaiti a te Ariʻi, te Tamaiti a te taʻata. ʻOia, ʻia hoʻi anaʻe mau Ietu, e piti anaʻe pupu taʻata, e tiʻa atu i mua iāna. E tē parau ra ʻoia, e tē vai ra te puaʻaniho ʻo tē faʻahoʻihia, tē vai ra te puaʻaniho, e tē vai ra te māmoe. Teie nei, tē parau ra te māʻitiraʻa, tei iā ʻoe ia te māʻitiraʻa. Nō reira, hoa here mā, māuruuru, e māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai tā tātou nei faʻanahoraʻa. E ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou. E ʻua tae tātou i te hopeʻa, e tē tāparu nei vau i tō tātou nei ʻorometua, ʻorometua Pauro, mai te peu e manaʻo hopeʻa tōna, e muri mai tōna manaʻo hopeʻa ra, e faʻaoti mai ʻoia i tō tātou nei pure. Nō reira, fārerei ā tātou ananahi, māuruuru roa. ʻAita te manaʻo hopeʻa, terā hoʻi ia māʻitiraʻa tā tātou, i tā tātou ia māʻitiraʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira tē parau ra paʻi teie taʻata matapō, e Masiano ē, mai te peu paʻi tē ʻite ra te matapō, e aha atu ā paʻi ia tātou. Nō reira, mai te peu paʻi ʻua faʻaroʻo tātou i teie parau, e aha paʻi ia tā tātou e faʻaketa noa ra i tō tātou ʻāʻau. Mau taeaʻe, mau tuahine here, faʻaineine mai te Atua i te hōʻē vāhi maitaʻi nō tātou. ʻĀmene. Nō reira Ietu i parauhia ē, e ririhia ʻoutou nō tōʻu nei ra iʻoa. ʻIa haere tātou i te Atua ra, e ririhia tātou. ʻIa ora tātou e haʻapeʻapeʻa, i pihaʻi iho te Atua ia tātou. Nō reira, i roto i tā ʻoe māʻitiraʻa, te parau ia tā Iosua i parau. ʻĀreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare, haʻamori mātou i te Atua parau mau. Nō reira, e rave anaʻe i te parau nā Iosua, nō tātou i teie mahana, māʻiti anaʻe tātou i te haʻamori i tō tātou Atua. Nō te mea ʻua here te Atua ia tātou, ʻua here te Atua i te taʻata hara, ʻaita rā ʻōna i au i te hara. ʻIa, tē piʻi mai ra ia te Atua ia tātou e hoʻi anaʻe i te fare, fātata tō tātou Fatu i te hoʻi mai, faʻahoʻi ia tātou i roto i terā ʻutuāfare, teie ao tā tātou e ora nei, nō vaivai aʻe noa aʻe ʻōna. Tae i te hōʻē mahana, e mau tōna parau. Tē vai ra rā terā fare tā Ietu i parau ra ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. E oti anaʻe ia Ietu i te haʻamau i te tahi vāhi nō tātou, tē parau ra te ʻīrava e hoʻi mai Ietu, nō te piʻi mai ia ʻoe. Nō reira, ʻua here mātou ia ʻoutou, ʻua here mātou ia tātou pauroa i teie poʻipoʻi. E ʻia maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua. Pārahi tātou i roto i te pure. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, te Fatu o teie parau tā mātou i tuatāpapa iho nei. ʻOia mau, tē ʻite ra mātou i roto i te mau anotau i maʻiri ia mātou, ʻua ʻimi te tiaporo i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha te reira parau ʻia ʻūʻana faʻahou atu ā. E teie mahana e te Atua, ʻaita te ʻenemi i upoʻotiʻa i roto i te reira faʻanahoraʻa. ʻUa māʻiti ʻoe i te mau ʻaito o te faʻaroʻo i terā tau, i terā tau, tae mai i teie tau e tō mātou Fatu. Tē hōpoi-noa-hia atu ra teie ʻevaneria, teie ʻevaneria ora, tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou. Nō reira, tē pure nei au nō mātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi. Tē pure nei au nō teie nei fenua nō Pōrīnetia farāni nei. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi ʻoe i te mau huiraʻatira atoʻa, e ʻia nehenehe mātou ʻia māʻiti, māʻiti i tō ʻoe māʻitiraʻa faufaʻa roa, i te ʻiritiraʻa i te ʻūputa o tō mātou mau māfatu, ʻia nehenehe ʻoe te Atua ʻia tomo mai, e mātou i roto ia ʻoe, tīaʻi noa atu ai mātou i terā mahana, e hoʻi mai ai ʻoe e tō mātou Fatu. Māuruuru i te Atua nō tā ʻoe parau mau, haʻaputu ā mātou i te reira parau i roto i tō mātou mau māfatu, roto i tō mātou mau feruriraʻa, ei oraraʻa nō mātou i te mau mahana atoʻa e tō mātou Fatu. Mai te peu te Atua ʻua harahia mātou i roto i te tahi mau parau paʻari, nā ʻoe te Atua e tāmarū i te ʻāʻau o teie mau taeaʻe tuahine e tō mātou Fatu. Fāriʻi mai tā mātou pure, haʻamaitaʻi ia mātou i te toeʻa o teie mahana, tiʻahia ia ʻoe te Atua ananahi, fārerei faʻahou ai tātou, faʻateitei faʻahou ai mātou i tō ʻoe ra iʻoa. Fāriʻi mai i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, i roto i terā manaʻo ē, e tē fātata ra ʻoia i te hoʻi mai. ʻĀmene.